Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sob, pernah nggak sih mau cari backsound tapi bingung gitu, sama mau cari sound effect juga tapi bingung, gak tahu di mana tempatnya? Nih, gua ada 3 saran tempat buat cari backsound dan juga sound effect terbaik menurut gua. Yang pertama ada myinstant.co. Di situ isinya adalah berbagai sound effect dari meme ternama. Lalu habis itu juga ada dikategorikan gitu dari game atau dari manakah. Nah, ini adalah contoh websitenya. A few moments later. Enrique! Lalu yang kedua adalah miskit.co. Di sini juga menyediakan ribuan backsound dan juga ribuan sound effect. Nih, berikut adalah backsound atau sound effect yang ada di miskit.co. Dan yang terakhir, my favorit adalah Pixabay. Ini adalah yang paling lengkap kalau kata gua sih, yang gratis ya. Nah, di sini juga menyediakan ribuan atau bahkan jutaan backsound serta ribuan atau bahkan jutaan sound effect yang bisa sobat-sobat sekalian pakai. Nih, berikut adalah backsound atau sound effect yang ada di Pixabay. Lalu untuk yang di Pixabay dan juga di mixkit.co ini, selain menyediakan backsound, ini juga menyediakan video B-roll untuk B-roll untuk di konten kalian yang sudah free royalty. Dan honorable mention bisa juga dicari di YouTube Studio itu buat backsound tuh. Ada namanya di koleksi audio ya, YouTube Audio Collection. Di situ juga free royalty. Dan juga honorable mention ini tapi berbayar ya. Nah, itu ada Envato. Itu juga sama seperti Pixabay dan juga Miskit untuk mempermudah mencari backsound dan juga sound effect. Jadi itulah saran tempat mencari backsound dan sound effect terbaik menurut gua. Bagaimana menurut teman-teman sekalian? Apakah ada yang berpendapat lain? Silahkan tuliskan pendapatnya di kolom komentar. Ingat ya, selain Envato semuanya gratis.